Kardom Karbing Long live kelang ratundon pininitum Karbing Long live and puthot non nili long kedoke litum angjir litum akhai phan kaki mata society phan punon ki phir ke thaka hin punon kapre ka feel long same kaki mata ka chipaduk nai abang philo alang lige note lothan bang phila pen alang lige ilitum ka chinghon Harogat LA Honorable MLA Sir Dorsing Ronghang alang li achori lo lapen ke pini alang li long puthot alang li sai hem along sikewang lo dak arboretum long atipi bangke elitum non hejong suar lupen karbi suar lupen ke cheng silo nilitum karbing long life pen samela pusona record thek dun long le justimet national awardee puthak justimet alang li ke United Arab Emirates along labangso Global Tribal Business Forum 2025 anong alang li chepalong dun abang philo nang litum ke imang nang la support ke mathadam ke thema international awai kangalong lapuson ilitum angjir aphanta man chepalong dun di litum angjir asilitum churu ponvek nangji lasila so journey puthak le litum lam thesi ani phanar jupona ani phan jasmet kar jupon kang tungke lalo non labangsu non hejong nang litum United Emirates along nang litum ke dam pen ko son experience lo athima nang li ke dam lo te abitung se ke dam nang pote ko an se nang litum laso a journey puthak le lam thesi kardom karbiang long life kelang arat tum han an setame nilihin pen kardom pajir lo kardom pini nangli nilipan la so puthak Dubai long award ke long puthak nang karju posinili asapsu nang chetan ikpo nilitum haladak the pride of tribe organize pen alang tum nilitum panang hang lo ladak nilitum pan nilipan jungjung nangkipu bangke designer ta cewa nangjipu nili designer cepon ke maluti kropi lapen aku photographer ta cepon nangjipu la bangke hala sarlong klar lapen haladak nilitum along haladak ke paklang peri pendang lok lapen ason ape kacepaklang laso lapen laso sap o ahem along ke do nangji pu laso supi tanang dun la mayori po lapen nilitum ke dam an ke la an la he ke dam pen nilitum hadak ke dam bang penang an besen kedo ke dam an setame bang dilhi long setame dam rarab inut nang toy hala the pride of tribe ambe damatum nilitum hanang toy hadakta pen hadakta nang apang hong dundu la pen nilitum hadak dam det pen kili pen hadak kili pen tame isi gari isi ihum nang bipido la se hadak nilitum aku hadak pensi aku hadak hotel long setami nilitum hadak dam lo la pen hadak dam pen pini paske damal ni bangke sap osang lo la si putot al ni bang si haladak la the pride of tribe Malaysia program ke hang bangke lang tum penang an ke hang ke do setami hala so hut la isi ilitum malong mani hadak kacebhong hudu la masih la country penta cetong edelo nilitum ta dun delo pan lo setame nilitum abangke isi ni chingwai pon lo dun nang na ok le kiti ta po so la so lam pen matha mat dun joy lo thang te chek al nam dakatur pen dun lo mi phun pen nilitum dam wang pen mane mi phun si hem ta che wang long lo la pen nilitum ke dam anatum setame haladak dress tapaklang don lo haladak nilitum along la chip gas ke amen ta nela posipo ho la pen sia la ekdom mane aning cheparong pik la mane la chip gas abang ta hedi nilitum along ke doan atum han setame la son mane halang tum
la hot man pile hai lo designer maluti phan ke alang designer arju pen designer puthak pen la so portfolio pen pilo masar long klar ko pilo ke claim la so portfolio pen pilo mayuri ko pima ke claim volunteer through pen setame lang tum pilo la pen muniram rong hang atum penanso la tum setame alang tum nangdun lo atum tala tung nang jui dun alang tum nang jui dun lo la tum ta hadak pen nang mane nang jui dun lo ajat la hai kadu ka vedam rapet long ka lang phan ta la tum bang arjulo jat lo la alang tum alang ke klem bang ke ko pilo robora khiti la poson cetan lo mesen lo angke mesen pen alang li phan sitame alang li tum ha la the pride of tribe la tum alang ke claim puthak pen robor khiti la pen la hai ke claim pen si alang phan ta pejir lo la lo an pen la ik long sing ta nang don lo ik long sing teron ke hai ma ik long sing teron ke hai ta nang don lo dam rapet lo nilitong ki jui lo jat lo jui dam lo jat lo sitami la the pride of tribe organization atum pa ana ka ching hon e ka phan ta la dak lam the pajai lo niliphan ta nang lam the nang pajai lo angge ik long sing pa niliphan si lam theng pajai lo the ik long sing bang lang li ke la dak ta ke tok ke lang the kara long a hempu la puson lo ha so ha hempu a puthak pen se lang phanta arju pen la son man pi lo nili phan manang pi bang ke nili la Assam national awardee la so through depends nili phanta nang pajir pon lo la pen la so la son si kaduka we phan sitami haladang nili tum phanang pajir lo ando ten na phan sitami alang tum hot man nang pilo nil tung gedam tum phan an ke ala muniram tum penan so nang dun ala ahema sor phan sitami volunteer hisapet sitami pipon lo he bang hot man ando tin phan tanang pilo la pen si nili tum dam phun wang phun lo jerap cheto lo tung ki joi dam hisap lo ke dam bang ke ong UAE la pa an se nili tum dam lo wang lo ni ko ano ke do dam ke dam dak pen ke dam di food tu Guwahati tu Delhi tu hoda an ke ek hafta dam joi la ke dap ke wang pen ke la flight along Dubai an ani sinang ji ma Dubai along ke arni si nang kok lo he ada Delhi tu Dubai ke he rason lo hok lo di litum churu vek nang ji litum angjir di karbi sorlo pen ke Dubai along labang so United Arab Emirates along labang so Jasmine Global Tribal Business Forum 2025 long alangli chetong don si alangli phanda award pi pon lo la peni tum karbi long live pestame alangli phan di ningching duglo patumi tanali tum isia program ke deng matenali tum non lom do de sangse pen karbing long ke penangana dim long handlooms taminal tum patir pi pon labang so puthak sabo than pat chini ponta Gov of India hin pen Gov of India hin abang ke nili tum la puson jo nili cetan pik lo tema la son interview hala da radio log sitame agas pani difu along sitame na arju pen la pir thak pen danglok la busona lama kamang cetan lo he la pen sitame non nang litum new sahin pen sitame nang arju pochoro lo ikapan nasi kifir ke thaka bang atumi a program la ke nili palong a program bang ke Gov of India non alom Gov of India pen mane or kar biang long or peneng dat kali chuneng isi pen lo nili tum chuneng abang ke nili ha dak phulunia long sela student atum phan mane seminar bi ba nitom seminar bi ke can and bamboo la pen textile therang ke thaka pacharli school hemsi demonstration only can and bamboo kali la pot painting door making jewelry and pen flower making ason mane la school hemsi demonstration pibom non chuneng ta
la dak nilitum tarabasa long loksi long ni chune an ben chune ngi si bangke nili rong ni hang sekolah long si bikok peneng bangke gop of India pen sike wang lo he gop of India pen wang pon don peneng bangke nili balong si bidam lo angke Don Bosco sekolah long hadak bidam lo father sister mane ekdom mane aning chepalong pik sitame nili ladak atumi women a program women kopi miong ho women atumalong justice forum Karbing Long Women Justice Forum la so program along ta women tum phan ka ching hon lo ka duka welang tum ka ching hon ra bani ning ching sam do lo puta ma dak dun joi ma dak phodun de lo phodun de po fisita mi director atum niliphan mane nang inghong pen hamat nilitung ko PPC paklang ma PP ma demonstration ki pitang an sitami ako mane ako asapso do tulo mane ke student atum bangela apor penoti sutinang ko kamasi nili ke 3 bajile rong lo mat sitami ako la expo lo ason lo te la exhibition na sabso paklang bangke sara tumpen kaduga we director atum ma designer atum ma la instructor la tumpen kaduga we chitong si discussion lo ange photo kaduga chutuli lo la pen ning exam pik lo po la hai lam chetan chimum lo padaratum student tum taning arong pik lo la son si nilitum or Karbing Long si tami ako dobom lang so mane seminar workshop la so training mane or Karbing Long dopo la do det pen polo tangte mane or Karbing Long si tami isi samat po skim nang pilo la gop of India pen nang pilo tami nilitum la dak non council long paluchok lo la council long paluchok lo samat po skim la bangke non nilitum asen chetan elo nia prang seta radio long chetan lo he than lo po pista ko lam theke isivet lo question dai sivet lo ma lam bangke isivet thanang kok lo jo la si kisumana tumbangke la so lam arjulong dak lo puta mathai me sitami than tu alam question dai sivet mat sia ko than tu bomlo nilitum la non kakuli tang lagi Karbing Long terang center kakuli tang lagi kep an lo kakuli bukulia long ke thom polonia long ke thom korkanthi dolamara la pen kaduka vi kep lo la si non abang pinie bang ke nilitum la non Karbing Long life ik lo bikrom terona langli pini ke wang lo choro lo nilitum bangke la haya kam si mane designer instructor atom phan amen tok bom non ke pathanji non September pen lo ke chengji center bangke tang atlo la pen inspection ta tang atlo non bangke isisia center along 220 mane la documenta cheton atlo la sin non ko total ke chelong bang ke 10,000 artisan mate vivar abang ke nilito malong dolo la sin no mo cheng po setame an hokatung therang ke thak chot le po aning hang he bang doi me ke thak ko ke thek en bati Karbing Long ke thek the pu ma hem si dolo ma jok ta thek sitame thek puoi phesitami ko son si litum design mane ke prek thujima ko son si amang sitami hu seldona din pen sitami seldon atomo chethan lo polo tangte asap o kunania plipli sitami lang dampo hala so hod bangke kitok ke lang awi same so plipli pen ke matha si aninga lo matha pen si alang tum turpo la poson lo ke non nilito mabangke la designer tum pen cheng lo ka bangke amang ke aban penakimi amang ke pangrum non lom
paropo an lo kapangrum la si amangamenta abangamenta nona bangke nilitum bangke kacini tang an rota hemam amang ta ho ciklo long so a hi tang ho barlim so a hi tang ho lapusona manga bangke ke tek an bangke tok lab lo setan non nilitum akimia mang setame amen tok pon bom le la siang ke la so amen tok pon bom posta ke tek re tum han arju po he nilitum arju po la so non amang ka bonai ki mi ke ko son lo la si nilitum la ke sia sa tum pen setame secretary president ma nilitum women atum pen ma ke en se tum pen seta ako charju tu po la amang ka bonai anutin pen workshop do tu po nilitum la so amang e o chok lo me ulo po setame nilitum ciro seroi po hala sa kijusi ani phan kajukang tung mangala lo ilitum kaprek di non hajong asamis tum ta gamusa alang litum gi tek long pondo la sonak taksi di masa tum ta alang litum ala alang litum hor di kopia hor ne la sohor mubang judi ma pani pini la sohor stame la sono la sohor stame alang litum gi tek long lo polote gi tek long lo polote gamusa ke majok akhai stame monon phi ningan pharoi si mo wang stame chonghu ne lo mate bone lo la sonak taksi litum kar biang long mate kar bia khai phan jasemet poho punon choi hong thor punon choi ker punon pekok pini punon la hai gi tek puthak nangli penan ka chisong nil tum nak thek no ase non kopiang deng si dolo la pen kopi pisi nang li ke mathal so puthak lam thesi GI tek aputhak penang an ladak ke thekere tum claim bom lo la tum ta he ma jok ta claim melo GI tek la ke claim on an claim tek an pulote ningarong loi li tum along pen ke claim atum do lo ke thekere tum la pen kilita lelo angsong anta kelita dolo sita kicun cik hala tumta cun celang nona mat ke la sini lia bang ta claim bom lo he claim bom lo sta tangka maha ta nangko ala so tangka maha join lo sita government pen government tum nangkerap la lo he government nang rap lo la pen nang ke ni lia bang ke la poho pol he tin karbi tum ke poho ta pulo non bang ke ki ilitum ta non ke thek reng se lo matidi an ke poho ke ke sarmar tum lo poho ke lok ke risomar tum lo an pen hala pesar pi po bangke la po henlo nilitum kaduka we kaching wai ken se to ma mohila to ma ke sia satum thekere tum pen kaching wai bangke la hanlo hala pesar pi po la son domati la so pesar pi bangke ke sias ke sa tum ta hadi la so pesar pi lote la si alang tum KNN ma la son lama long sitame alang tum ke se tum ta NN la pen ilitum simbol rason lo je na hok le konani sita la so simbol si pedodo pesar pi si pedodo la puson lo he la siang ke chingwai ka chingwai hod bangke ni litung ka chingwai hod bangke la puson han lo ha so hod ke si kisia sa secretary president la pen mohila to ma ke theke ding ka tum pen ka chingwai hod bangke la bangke ma jokta pa enak ma pin so phanta me piden nang alo so phanta en me la general hisap la po wandana po si ka chingwai lo la lo angke alo so tum phante pi lo ke pi po jal he la so chingwai lo alo so tum bangke non ilitum min karbi to makalar ke sibu la honki lo elaha kalar lo an pen bejang phong kalar ola son belek kalar sitame piba or jir la bangle kiripen la bangle alo so tom han ke pinang posi hala so hot ke chingwai masi nili la so teng ban si GI tek ta Gop of India long pothai plot pen nili phan sitame ansar bang ke chokpo non la son ke claim do lang office kam la puson si nang puma si nang lele nang peneng si
nili ke claim keneng je ka jirding olote ma seta tangka maha a joini pen masih peneng abang mate tangka maha ta asap sup dolo la se government pen seta me asap sup nang pilo la so asap sup nang pilo a joini se nili bang ke pothai alo gopo bindia long seta me la so answer peneng tong nang le jin de moneng ne nili ta experience ave kacali don lang tema la si nilidat kali peneng ka bonai la dak ke the ke re tumta hala tumta ka bonai do hato bonai ta peneng si ke pilang bon la tumta akon nili bang ta ke claim ke jirding olo kon la seta peneng si ke pilong la tangka maha dure joini la peneng ka sapsup government pen nang pi ma si sapsup manili ta pathai plot lo seta me ansar rang le la churu par piglo labang so anali claim asai jasemen GI te kili tuma pohu jong se recognize lu pulote litum phan kemisen nang thek pusil tum chematha dam lang polopen nangli litum karbisor lu pen ke chengsi united mate labang dubai long nangli labang so nong e chepalong don thek pot nangli phana khero pipaji lo lapen anso se nangli sai ke claim don same mesen me ed pen kai teng kai mang pen proven phulo ko chethe pading lo na pen nali phan chur par ping lo la sil tum kar bing long live ke lang ra tum phan kardom chipi da lawang so jai meng ton poni kok na kardom na do ka ve ka 76 Republic Day celebration and citation appreciation. La P anta award side di lo yo. Gathering table. La pela international long ke lo. Global Tribal Business Forum by textile and tribal artisans for the tribal community by the Millions Events in Dubai in association with the Pride of India. The heartfelt congratulations. Global Tribal Business Forum 2024. Karbi Cultural Society of UAE. 51 labor Tuh, iklan. Aju Candi. Ya, dan kita sebut best satu award. Nong ede nong ilu. Oh, do piglo ya ni ke. Ani han churu veng nang jidi. Wow. Ani ya fish lo.